Salam damai sejahtera man bandu kam kerina Mamre. I bas minggu enda kita jumpa kembali i bas kita ngelakoken PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, si pakeken alu mehuli ras waktu ras kerina kegeluhenta, kita berikan waktu yang berkualitas kepada Tuhan. Mamre kerina alu gegeh Kesah Si Badia, si nguasai, si ngajari ras si ngaturken kegeluhenta, mari lebe sipindo gelah banci erlayas kata enda jadi perenungen i bas PA Mamre minggu enda. Ertoto kita. Bersyukur i bas kegeluhen kami, Tuhan. Enda me sada bukti iman kiniteken kami man Tuhan. Gelah i bas kami ngorati kataNdu pe, pimpin kami salu kebenaran, gelah enda jadi sada kelemen si nteguh i bas kami makeken kataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, erpalasken Kitab Pengerana pasal 10, ayat 17 seh ku bas ayat 20. Ntah pe dalam bahasa Indonesia, Kitab Pengkhotbah pasal 10 ayat 17 sampai dengan ayat 20. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Sangap kal negeri si medolat rajana, pemimpin-pemimpinna man i bas paksana, si ngasup ngamper bana dingen la peminem-minem. Adi kisat kalak pehuli tarum rumahna si cires, runtuh me rumah e perban la ipekenna. Pesta erbahanca kalak tawa dingen anggur erbahanca meriah ate, tapi guna si e kerina la banci la lit duit. Ola sumpahi raja i bas ukur pe, ola sumpahi kalak bayak i bas ingan medemndu pe. Banci jadi perik-perik megisa kai si ikatakenndu jenari ipesehna man kalak si isumpahindu. Enda me dasar firman Tuhan si menjadi perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Alu tema si ipeseh man banta, milih pemimpin si medolat. Dasar Alkitabnya adalah Pengerana 10 ayat 17 sampai 20. Syalom man kerina Mamre. Mamre GBKP tetap semangat, tetap Kata Dibata si menjadi ulu gegeh. Tentu i bas kita ngorati Kata Dibata, si kin enda menjadi palas perenungen, gelah firman Tuhan enda banci sirenungken ras silakoken i bas kegeluhenta. Kekelengen kami kerina, i bas ingan tertentu, i bas wilayah tertentu, tentu kehadiran sekalak pemimpin e sangat dibutuhkan lako banci mimpin nterem jelma. Pemimpin e sangat berpengaruh, sangat erguna lako banci mengarahken kalak si ipimpinna. E maka kehadiran sekalak pemimpin tentu teridah fungsi ras dampakna enda, e me kap mbereken pertimbangen, banci mbereken masuken adi lit masalah, adi lit sada-sada hal si perlu ipecahken, banci ia mengingatkan, banci ka ia memimpin, ras pe memiliki knowledge ntah pe pengetahuan yang cukup luas, gelah banci sebagai sarana ipakekenna untuk memimpin kalak si nterem. Bage ka pe, sekalak pemimpin e ini adalah oknum si enggo ijadiken sebagai perwakilan. Dan dia menjadi seorang perwakilan bukan terjadi begitu saja, tapi berdasarkan proses pemilihan si itetapken ras si ibereken man bana, baik arah cara Tuhan menempatken dia, arah kalak si milih ia, tentuna ras cara si deban, ia ibereken kengasupen untuk bisa menjadi seorang pemimpin yang bisa menjadi panutan, bisa menjadi contoh, bisa memberikan pengayoman, kesejahteraan man kalak si ipimpinna. Tentuna karakter seorang pemimpin yang ideal menurut Alkitab yang menjadi bahan PA Mamre enda, tentu uga pemimpin e teridah tergejap, gelahna i bas ia ncidahken karakter i bas kegeluhenna si tep-tep hari harus memberi pengaruh besar kepada orang yang dia pimpin. baik di saat-saat waktu urgen, baik i bas saat-saat kai pe si terjadi i bas kerina kegeluhen rakyat si ipimpinna e, teridah kedaulatenna, teridah wibawa seorang pemimpin itu bisa memberi pengaruh besar dan dampak yang besar kepada orang yang dia pimpin. Jadi arah Kata Dibata enda, mari sinen, uga kin bentuk-bentuk pemimpin yang ideal berdasarkan firman Tuhan si menjadi bahan perenungenta, Kitab Pengerana pasal 10 ayat 17 sampai dengan ayat 20. Kekelengen kami Mamre, tentuna i jenda Salomo mbereken sada gambaren pemimpin yang ideal berdasarkan bahan kita ini, gelah enda sinen uga piga-piga poin penting yang menjadi palas perenungen i bas PA Mamre enda. Si pertama, berdasarkan perikop kita adalah kita akan melihat bagaimana kriteria pemimpin berdasarkan firman ini. Kriteria pemimpin si iangkatkenna i jenda adalah memiliki karakter yang bisa digugu dan ditiru di dalam hidupnya. Salah sadana teridah i jenda, e mekapen uga ia beluh ngaturken kerina si ipimpinna, termasuk enda kebutuhen rakyatna, termasuk kestabilan keuangan negara, gelah teridah balans, teridah tepat guna, teridah ratur pemakekenna. Tentu pemimpin e ikataken i jenda harus ia man i bas paksana. Dalam arti pemimpin itu tidak mementingkan dirinya sendiri, tidak mementingkan kekuasaan dan apa yang menurut dia enak dan senang. Tapi pemimpin e paksa-paksa i bas kerina perdalinen kalak si ipimpinna e, tentu seiringan dengan kebutuhan orang yang dia pimpin, dia tunjukkan tanggung jawab itu. Bage ka pe, kriteria pemimpin yang kedua adalah bukan dari kalangan yang peminem-minem. Artina hidupnya tidak dikuasai oleh alkohol, gelah lit kesadaran, waras dalam melakukan tindakan dan perbuatan, dan pemimpin itu bisa menguasai dirinya. Pemimpin e memiliki kepentaren, pemimpin e giat dalam bekerja, pemimpin e teridah kegeluhenna si utama kal erkemalangen man Tuhan. Jadi kriteria pemimpin si iangkatken Salomo erpalasken bahanta enda, mbabai kita gelah banci kriteria enda jadi sada pertimbangen guna banci menentukan pemimpin yang harus kita pilih, karena kita juga bertanggung jawab menentukan pemimpin e. Selanjutna, si peduaken kekelengen kami arah perikopta enda, tanggung jawab sekalak pemimpin. Apa sih tanggung jawab sekalak pemimpin? Secara umum kita tahu tanggung jawab mereka apa. Karena pendidikan politik si ibereken man anak-anak Tuhan, man perpulungen itu bukan hal yang baru. Kita tahu kriteria yang tepat, kita tahu apa tanggung jawab pemimpin. Karena kita tahu tanggung jawab pemimpin itu apa, sehingga sampai detik ini kita selalu selektif sekali menentukan kehadiran sekalak pemimpin i bas kegeluhenta. Salah sada si iangkatken i bas perikopta enda adalah tanggung jawab seorang pemimpin itu memberikan kesejahteraan kepada orang yang dia pimpin. Jangan sempat gara-gara kehadiran sekalak pemimpin yang tidak benar menyengsarakan kehidupan rakyat ataupun orang yang dia pimpin. Enda tanggung jawab si mbelin untuk memberi diri, kemampuan intelektualnya, hatinya, segala-galanya untuk kepentingan orang banyak. Dan ketika dia menyampaikan tanggung jawabna enda, semua didasari oleh iman yang benar kepada Tuhan. Aplikasi pemaken kinitekenna ras pe erkemalangen man Tuhan ndai, dia sampaikan dalam kehadirannya untuk kepentingan orang banyak. Selanjutnya, kekelengen kami, kalau kita lihat kembali, i bas perikopta enda, adi pemimpin tidak bijaksana, kalau pemimpin tidak memiliki pemahaman tentang kedudukannya sebagai seorang pemimpin, teridah i bas ayat 18. Adi pemimpin e la bijaksana menentukan anggaran, menentukan waktu, menentukan kebijakan si iberekenna man kalak si ipimpinna, teridah bagi ayat 18 ndai, rumah e pe ciris bahkan runtuh. Negara ini ntah pe ingan ia mimpin e adi labo ikelola dengan baik, pasti si ipimpinna e, kepemimpinannya itu juga tidak akan bertahan lama, bahkan hilang karena tidak memiliki kekuatan, la memiliki basic si nteguh i bas ia menjadi seorang pemimpin. Jadi alu bage me tentuna kehadiran tanggung jawab dan kriteria seorang pemimpin itu sangat dibutuhkan kehadiranna untuk sitentuken erpalasken temanta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Kedaulatan seorang pemimpin, wibawa seorang pemimpin dari perbuatan dan kemampuannya untuk melakukan satu hal, perubahan untuk menjadi yang lebih baik lagi. Jadi alu bage kekelengen kami Mamre, bukan berarti kriteria dan tanggung jawab pemimpin itu ada, tanggung jawabta sebagai orang yang memilih pemimpin itu tidak ada. Tapi perikopta enda mbabai kita, poin si peteluken yang menjadi dasar perenungan kita adalah tanggung jawab rakyat i bas menentuken pemimpinna. Kai tanggung jawabta? Si pertama kal i jenda iangkatken adalah ula sumpahi raja. Artina, setiap manusia pasti bisa melakukan kesalahan. Tapi dalam kesalahan itu tanggung jawabta labo numpahi ia, menyudutkan dia, bahkan tidak memberikan kesempatan kepada dia untuk memperbaiki diri. Tapi hak untuk mengubah dia tentu ada hak Tuhan juga. Kita sebagai rakyat la banci lang ada dukungan yang kita berikan kepada pemimpin kita. Dukungan dalam bentuk apa? Mendoakan dia agar dia hidup sebagai seorang pemimpin, hidup bijaksana dalam perbuatan dan dalam perlakuannya hidup i bas ia mimpin kalak si ipimpinna. Doa orang benar, doa orang percaya itu akan mengubah segala-galanya. Enda me tanggung jawab si banci sibereken. Sebab numpahi kalak si ersalah labo karakter orang percaya, tapi karakter orang yang mau melihat kesalahan orang lain tanpa mempertimbangkan ada perbuatan baik yang dia lakukan. Adi kesalahan terus enda sipepulung, akibatnya apa? Kesalahan itu akan membuat kita terjerumus ke dalam hal yang tidak benar di mata Tuhan. Tapi doa, dukungan yang kita sampaikan kepada Tuhan, agar sebebal apapun orang hidup di dunia ini, cara Tuhan dapat mengubah segala sesuatu baik adanya. E maka i bas PA Mamre enda, tentuna kai si penting menjadi perenungen man banta? Yang menjadi perenungan adalah pemilu sudah di depan mata. Tentuna waktu enda sangat dekat dengan kehidupan kita. Waktu si enggo ndeher enda, uga kita memanfaatkan waktu itu. Apakah kita masih terlena dengan kekurangan-kekurangan pemimpin yang sudah ada selama ini, atau kita mau memperbaharui apa yang terjadi, sistem yang salah, sistem yang baik menjadi perayakenta i bas perdalanen roda pemerintahan. Dukungan doa kita menentukan pemimpin itu sangat besar sekali dampak ras gunana man keberlangsungan 5 tahun ke depan i bas negaranta enda. Mari Mamre kerina, kehadirenndu sangat bermakna, sangat bermanfaat. Gelahna enda meneruskan kai si perlu iterusken arah ditegakkannya kebenaran dan keadilan dari kepedulian ras dukungenta menentukan pemimpin 5 tahun ke depan, baik i bas legislatif sebagai wakilta, bage pe i bas eksekutif si mimpin negaranta enda alu payo. Alu bage, lebih dalam lagi kita akan melihat i bas bahan diskusinta si menjadi diskusi i bas PA Mamre minggu enda, lit dua. Yang pertama, oge mulihi ayat 17. Uga pendapatndu kerna pemimpin si medolat e? Jelas sekali, pemimpin si medolat e ertina maka pemimpin e teridah i bas ia pemimpin yang cerdas, pemimpin si dem kepentaren, pemimpin yang berhikmat yang berasal dari Tuhan, dan pemimpin yang memiliki visi dan misi mempersatukan kerina si lit i bas bangsa enda selalu dem kedamen ras kesejahteraan. Dan pemimpin itu adalah pemimpin yang mau memberi diri dalam pelayanannya untuk memberikan satu dampak yang berguna, yang bernilai positif kepada orang yang dia pimpin. Ras pe pemimpin si erdolat e adalah pemimpin yang memiliki karakter yang baik, pemimpin yang memiliki iman yang baik, dan lain sebagainya. Enda me pemimpin si medolat erpalasken bahan PA Mamre i bas minggu enda. Penungkunen si nomor 2, ndatken pemimpin si medolat e me tanggung jawab warga rakyat. Selaku Mamre, kai nge tindaken si harus ilakokenndu guna ndatken pemimpin-pemimpinta, legislatif ras eksekutif, i bas pemilu tanggal 14 Februari 2024 enda? Lakokenlah. Tentu tindaken ras tanggung jawab sekalak Mamre adalah sada lebe, ula kita la ikut milih. Ikut kita memberikan hak suara kita menentukan pemimpin ataupun wakilta i bas legislatif. Selain daripada ketika kita ikut menjadi pemilih, jadilah kita pemilih yang cerdas juga. Uga kin pemilih si cerdas? Tentu labo ia nggit ngaloken uang sogok. Labo enda erkiteken lit alokenna pemere maka tentukenna pemilihan berdasarkan pemberian calon pemimpin itu. Tapi pemilih si cerdas adalah hati nurani berkata untuk menegakkan satu kebenaran dan keadilan i bas negaranta enda, bukan ditentukan oleh sogok ras pemberian yang lain. Si peduaken, pemilih e bertanggung jawab menunjukkan bahwa suaranya itu berkualitas menentukan yang baik. Sorata e labo ditentukan uang 100.000, 200.000, ataupun dan lain-lain. Tapi sorata e sangat berharga di mata Tuhan untuk berdampak guna kiniulin man bangsa ras negaranta enda. Lakokenlah tanggung jawabta, tuduhken tindakenta, gelah kai si enggo itanggung jawabi ras ilakoken berguna untuk mengubah ke arah yang lebih baik bagi bangsa ras negaranta enda. Enda me kata Dibata si menjadi bahan perenungen PA Mamre minggu enda. Selamat melakukan dan merenungkan firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Kiniulin keleng atendu Bapa jadi kelemen man kami kerina. Pengasup Mamre GBKP menjadi sira ras terang. Gelahna Mamre GBKP menjadi alat Tuhan, menjadi sarana dan prasarana, mengubah segala sesuatu menjadi baik adanya. I bas Kristus enda pengarapen pertoton kami. Amin.